So guys, once again apni khan sob ke bi ami khan la mobile bazar te welcome kuri ase. Sob pra moi apni khan sob ke bi Happy New Year wish kuri dibo. Etu 2025 to apni khan pura family ke Isor pra blessing kuribi. Aro sob manu bi thik thakibi. Aro apni khan thank you koi dibole mon, apni khan la etu support pra ami khan bishi bhal jai ase. Aro apni khan karne bi moikhan kiman bhal pari ase, kuri ase. Aro poila to apni khan moikhan, chalo, cameraman osor te ahibi, bishi deri nokuribo, moikhan la etia la stock dikhai dibi aro giveaway khan dikhai dibi. Ei sabi, iman bishi gift ase aro giveaway khan ase. Aro etu ami khan la stock cham chamata wa piece, ekdam fresh fresh piece khan ahi kena ase, apni khan sabole pare. To etia to mobile bazar te stock komti nathake. Etia ami khan available rakhi ase stock de, apni ketia bi ahibi, available stock thakibo etia to mobile bazar te. Daily ahe, daily, every 1-2 days te carton punchi ase ami khan la. Etia to komti wala chance nai. To apni khan bi hudi thake na ki location, location to dukh pai, bishi dur pra aha manu khan to bharna khan bi najane. Etu nimite apni khan karne bhabi kena ami khan etia Google te hali dise. To Google te apni khan khali mobile bazar marile bi apni khan ke direct Dimapur, mobile bazar Dimapur naam marile bi, mobile bazar marile bi apni ami khan location to pai jabo. To apni khan sida location ami khan la Google pra track kurina ahibole pare. Aro location bi moi apni khan dikhai dibo. Etu Burma Camp Police Point sabole pare apni khan, etu osor te ase Burma Camp Police Point. Etu tate pra veterinary jala rasta na, tate pra veterinary jala rasta te apni gusibi, nahole etu gari farm jala rasta enika enika thakibo. Etu rati ase etia, rati te ami khan video banai ase na, enika signboard pai jabo. Upor te mobile bazar, second hand phones available here, etu pai jabo. Next ami khan chutu signboard te pai jabo. Aro etu delivery kuribo karne apni khan karne, apni khan bi jani ase ki ami khan home delivery di ase. Etu delivery kuribole gari ase, etia delivery boy to nai, ghor te jaise. To bishi support kuri thakibi enika, channel ke like kura nai, subscribe kura nai koile ami khan la stock dikhai dibo. Etu la poila apni khan ke moi poila janai dibo ki price to sob te drop kuri dise de ami khan. Bishi bhal price jai ase, apni khan la support bi bishi pai ase. To apni jodi in need ase second hand phones karne, apni lobole pare. Etu chor sor la phone nai de, bishi manu doubt thake ki chor sor la phone thakibo enika enika, etu enika nathake, etu ami khan la change phone ase. To apni khan trust kurina lobo pare. To apni khan mobile lote ki ki pai jabo moi etu koi dibo. Alag jaga pra, alag store pra apni khan loile to apni ke charger extra kinibo lagibo, tempered glass kinibo lagibo. Etu khan kiman poisa jai jai kinibole. To hoile bi ami khan to apni khan ke pura etu provide kore. Etu extra kinibo nalage. Aro upor pra extra giveaway khan bi de. To apni khan ke moi khan koi dibo ki last video te moi ekta giveaway rakhisile. Ki kun la comment te sob manu bhal comment hi kore. Kun la comment te sob pra bishi like jabo, tai ke ami khan la side pra ekta earbuds free pabo. To etu earbuds la winner to Ram Blair, @RamBlair ase. Tai ke ami khan personal message kuri dise ki apni winner ase. Apni ahi kena ami khan la mobile bazar pra gift lobole pare. Last video hoile bi apni khan bi sabole pare. Tai la 67 like jaise etia tak to. Aro tai @RamBlair, yes, 00. Tai ahi kena etu pick kuribo. To etu la tai ke gift dia time te bi ami khan etu to video kurina shorts te hali dibo ami khan la. Tate bi apni khan sabole paribo. Aro apni khan bi jani ase ki ami khan every video te bhal bhal offers, new new update, new new offers khan every video ane. To aji la to same. Sob pra poila moi apni koi dibo ki apni khan ke charger kinibole kam nai, ami khan la side pra ami khan free dibo charger to. Aro etu logot apni pai jabo tempered glass bi ami khan la OG la etu bi de. Etu market te 250, 300 loi. Hoile ami khan la side pra ami khan free de apni khan ke. Eku bahar pra kinibole kam nai. Aro etu ase apni khan phone te lagai kena, charge lagai na phone khan khile ene eneka cable jaldi bhangi jai to. Etu nimite cable protector bi apni khan free di ase. Etu pra protect thake cable to. Aro earbuds to same thakibo. Aro apni khan comment kuribi, channel ke share kuribi. Aro jun la comment te aro like thakibo, tai ke bi next video la poila ami khan earbuds free dibo ami khan la side pra. Aro etu headphone bi aji free ase, hoile bi etu to gamers, gaming phone te na, moi etu free dibo de. Gaming phone te etu dibo free, aro etu bi free ase. To moi apni ke etu to piche te kobo kuntu kuntu phone te etu free ase, kuntu phone te headphone free ase. Gamers khan karne ase etu to. Etu ami khan la to gamers khan pra bishi demand chule. Aro tahan karne ami khan bishi phone bi ane. Chutu model hobi, dangor model hobi, sob manu bi satisfy thake ami khan la stock pra to. Eku complaint samplaint bi nai. Aro 7 days la testing warranty di de apni khan ke, with charger, with protector, with tempered glass, aro ami khan la mobile bazar la bill bi pai jai apni ke. To chalo, video ke bisi deri nokoribo, apni khan ke stock dikhai dibo. To sob pra aji la starting price to thakibo Redmi 5A. Etu bhal best phone ase. Etu kuri dibo only 2000 rupees. Etu bishi bhal ase. Etu model ase, etu ase khali. To Samsung Galaxy A15, 3 GB RAM, 32 GB internal memory, 4500 rupees. Etu ase Poco C3, 3 GB RAM, 32 GB internal memory, blue color te ahi kena ase, fresh condition, all original. Etu pai jabo apni ke 4200 rupees. Next hoi jabo apni ke Vivo Y20G. Bhal ase phone to. 6 GB RAM thakibo, 128 GB internal memory thakibo. Etu pai jabo apni ke only 6500. Next hoi jabo apni ke Mi A2. Moi bishi bhal lage etu phone to. Mi A2, 4 GB RAM, 64 GB internal memory. Etu fresh condition te ase. Etu kuri dibo 4500 rupees. Cameraman, apni olop osor te ahi jabi to, olop fresh pra phone sabole dibole mon ami khan la viewers ke. Etu hoi jabo apni la Redmi Y2, 2 GB RAM, 32 GB internal memory. Price drop 4000 rupees. Fresh phone. Mi Redmi 10A, 4 GB RAM, 64 GB internal memory, 5000 rupees only. Etu fresh ase de phone to. Etu apni khan jani ase ki Mobile Bazaar te khali fresh phone hi ahi ase. Kile ami khan bi etu anibole mon nai, apni khan digdar dibole na, biya khan ani niya. Magar fresh phone ani ase, eku complain complain nai eta. Etu karne ami khan notun company para deal kuri ase etia. Etu nimite ami khan bhal pai ase. Realme 7, 6 GB RAM, 64 GB internal memory, 8000 rupees. Chalo, 75 kuri dibo. Ahibi Mobile Bazaar te. Mobile Bazaar te ahile to apni ghuri kena najabo de. Moi khan la Mobile Bazaar te enika ase. We know each other feelings. Next hoi jabo apni ke Redmi Note 10, Note 11T. Etu 5G model ase de. 8 GB RAM, 128 GB internal memory, 8500. 5G phone pai ase apni ke with all original 8500 te. Aru ki lage koi? Mi Redmi 10 Prime, 4 GB RAM, 64 GB internal memory, 6500 only. Hoile bi etu rate to apni YouTube pra ahile to apni kobo lagibo de, apni YouTube pra ahise bole. Etu rate to sob manu karne nohoi de. Ami rate kowa to etu YouTuber karne, ami YouTuber, YouTube la family karne ase. Apni koi kena ahibi. Poco M3, 6 plus 2 RAM ase, 128 GB internal memory ase. Last video te etu bachi kena 6000 kuisile, direct 55 kuri dibo. Aro girai dise. Vivo Z1 Pro, 4 GB RAM, 64 GB internal memory. Fresh condition phone ase etu bi. Aji aise, 6000 rupees kuri dibo. Etia gaming te ahi jabo. Gamers, be ready. Redmi K20 Pro, 6 GB RAM, 128 GB internal memory. Etu kuri dibo apni ke only. Last video to moi 8500 koisile. Hoile bi etu video to moi apni ke 8000 kuri dibo. Aru etu to pop up camera ase, apni jani ase. To aru etu logote ekta aru ki asile? Headphone. Redmi K20 Pro te ekta headphone free ase de. Ami khan la Mobile Bazaar la side pra. Aru charger, data cable, tempered glass, Mobile Bazaar la bill, etu to pabole ase. Etu to sob nokoile sob te pabole ase. Realme 7 Pro, 8 GB RAM, 128 GB internal memory. Gamers karne ase, gamers khan bisi bisare etu phone. 7 Pro to gaming karne bisi bhal. Last video to 10,000 pra bikai asile, this video 9000 kuri dise. Aru ki lage koi? Mobile Bazaar te apni ahile apni wapas najabo. Enika enika stock aru enika enika variety rakhi kena ase ami khan. Apni khan ki lage, chutu model lage, dangor model lage, 4G lage, 5G lage, gaming karne lage, sob rakhi kena ase. Realme GT Master Edition, 6 GB RAM, 128 GB internal memory, 10,000 kuri dise. Last video to 11 asile, 10 girai dise. Jodi biswas nai koile apni khan, ami khan last video te jai na sabole pare. Ami khan kinika rate asile aru kinika this video te girai ase rate. Aru etu ase Realme X7 Max 5 GB RAM, 5G, 8 GB RAM, 128 GB internal memory, 12,000 rupees kuri dise. X7 Max de gaming phone 12,000 kuri dise. Plus ami khan la Mobile Bazar la store pra apni ke 3 months la warranty provide kuri ase etu X7 Max de. With guarantee, second phone te 3 months warranty kun de? Kun bi nadibo. Khali Mobile Bazar te dukan available thake. Realme 7 Pro, 8 GB RAM, 128 GB internal memory, 8,000 kuri dibo. Etu ase Realme 8S 5G, 6 GB RAM, 128 GB internal memory, with fresh condition. Etu kuri dibo apni ke 10,000 rupees only. Iman demanded phone. Etia to moi aru khan demanded phone khan mangai ase. Bisi bhag to na. Manu khan ji demand kore etu hisab pra mangai ase. Aru apni khan jodi nijo apni khan needs te bisari ase koile to apni khan video te comment kuri dibi. Etu hisab pra apni khan apni khan la needs bi pura kuribo. Like apni khan ki lagi ase moi khan to najanibo to. To apni khan kowa piche te moi khan etu hisab te moi khan kam kura start kuri ase na. Aru mal to moi khan la supply to daily ahi ase, daily ahi ase, daily sell hoi ase. To etia to ahi thakibo, daily ahi ase, to apni khan ki ase needs to ami khan comment te koi dibi. Aru jodi ami khan pra kiba golti hoi, etu bi apni khan comment te kobole pare, eku nukala kotha nohoi. Genuine kam ase, genuine kuribo, genuine thakibo. Apni khan bi bhal kuribi moi khan karne, moi khan bi apni khan karne bhal kuribo. Samsung Galaxy F23 5G, 6 GB RAM, 128 GB internal memory, 11,000. Oh, shine ekdam de. Etu to pura etia showroom pra ulai kena aise naki, enika lagi ase. First condition dikhabi to moi to bhal lagise de. Cameraman olop osor te ahi de. Iman bhal ase shining phone. 11 Mi 10i, 6+2 RAM ase, 128 GB internal memory ase, 9,500 kuri dibo apni khan karne Mobile Bazar la side pra. Flat discount. Etu ase next, oh, bole, wow, etu bi shiny ase. Vivo Y35, etu bi 5G phone ase de. 8+8 RAM ase, 128 GB internal memory ase, 10,500. Oppo Reno 6, 8+4 RAM ase, 128 GB internal memory ase, 12,000 kuri dibo apni khan karne. Next, Google Pixel, Google Pixel, Google Pixel ko asile dei. Google Pixel 6a, 128 GB storage asila. Etu kuri dibo apni ke only 16,000 rupees. With 3 months warranty from Mobile Bazar. Dusra store te eku koa napai, eku bi na, saman bi napai, warranty saranty bi napai. Aru moi kunte warranty koi ase, etu to di ase, aru baki napoa, 10 days, 7 days, 1 month, enika warranty ase. To apni khan juntu phone lobo, etu hisab te ami khan warranty etu time te koi dibo. Warranty la tension nalobi. Kile ki apni khan bi notun iman dam pra phone lobo, 8,000, 9,000, 10,000 pra ek hapta, 10 din chulai kena biya hole to etu moi khan bi mon te lage to. Moi khan bi poisa, sob manu bi poisa, ami khan mehnat kuri na kama manu ase na. Etu khan moi khan bi mili kena chulibo lage. Then apni khan bi tension nalobi, ahibi, etu ami khan provide kuribo. Next hoi jabo apni ke Samsung Galaxy M33 5G, 6 GB RAM, 128 GB internal memory, pura brand new condition te ase. Next to new ase etu bi. Etu kuri dibo apni ke only 11,000 rupees. Next ase etu apni ke Realme S9, 9i 5G, 6 GB RAM thakibo, 128 GB internal memory ase, thakibo, with all original tempered glass bi tate khali kena aise de company pra to. Etu kuri dibo apni khan karne 12,000 rupees. Pura brand new condition te ase. Apni khan notun te check kuribole pare kiman ase etu la price. Bisi price. Aru etu to notun ase, eku changes nai de phone te to. Ekdom fresh. Aru etu te apni khan ke moi khan etu headphone bi free di ase, sorry. Etu ase Redmi Note 11 Pro, 6 GB RAM, 128 GB internal memory, etu 5G phone ase. 6 GB RAM thakibo, 128 GB internal memory thakibo, etu kuri dibo apni khan karne only 11,000 rupees. Just come and take. Mobile Bazar te iman bhal bhal offers pai, iman kiba sai, jaldi ahibi apni khan, alag store na sabi. Ami khan la video saise koile to hoise apni khan. Dunia te thoka manu to bisi ase. Genuine thakibi, genuine manu ke support kuribi, genuine pabo. Poco F4 5G with box ahi kena ase, 8+4 RAM ase, 128 GB internal memory ase. Etu last video te moi 11,000 kuisile, etia kuri dibo 10,000 rupees with box. Charger thakibo ami khan la. Realme GT Neo 3T. Etu gamers khan bisi bisare de etu phone to. 6+4 RAM ase, 128 GB internal memory ase. Last video te 14 kuisile, this video te 13 kuri dibo. Etu 1,000 aro girai dise. Jote ami khan paribo, tate ami khan girai kena dibo. Eku nohoi, tension nalobi. Apni khan ahibi khali Mobile Bazaar te. Aro etia to aji karne to imani kuribo, kile ki bisi lamba bi video kuribole mon nai. Apni khan bi alsi hoi jabo sai kena. Etu karne jodi apni khan channel ke subscribe kura nai kore, subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi. Tate khan logote jun etu ka needs ase, jun ke second phone lagi ase, aro joldi biya hoi jabo, chor chor la phone, etu khan to eku mon te narakhibi. Etu khan to ami khan la side pra ami khan pura warranty guarantee di ase apni ke. To aro hoise, next video te aro log kuribo ami khan, kali porsu aro video banabo time log kuribo. Etia karne to thank you, good night everyone.